Bir kereden yere çökti, titredi, çırpındı. Büyük bir zamet ile qalqtı. Musalla taşınıñ üzerine serildi. Qollarını köksü üzerine qoydı. Közlerini köklere tikerek. Annecigim, neredesiñ? Kel, meni al! Menim bıraqtığım taş üzerinde seni bekleyürüm! Diye bağırdı. Közlerini yumdı. Soñ nefesini alaraq, ebediy raatlıq uyqusına yattı.